ជម្រាបសួរសួស្តីកូនកូនទាំងអស់គ្នាអ្នកគ្រូឈ្មោះអ្នកគ្រូរួមស្រីរតជាគ្រូបង្រៀនថ្នាក់ទី4នៃសាលាសន្តសាវយេណាចាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងបានមកជួបគ្នាជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីទៀតហើយដែលថ្ងៃនេះយើងនឹងមករៀនអំពីចាមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាណាចាអញ្ចឹងមេរៀនគណិតវិទ្យារបស់យើងថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនអំពីមេរៀនទី10ពេលវេលាអំពីចំណោទណាថ្ងៃនេះយើងនឹងមករៀនអំពីចំណោទចាអញ្ចឹងមុននឹងចូលដល់ចំណោទរបស់យើងអ្នកគ្រូចង់រំលឹកមេរៀនបន្តិចណាចាអញ្ចឹងការពីសប្តាហ៍មុនតើមេរៀនគណិតវិទ្យារបស់យើងយើងរៀនអំពីអ្វីគាត់ចាមេរៀនគណិតវិទ្យារបស់យើងការពីសប្តាហ៍មុនគឺយើងរៀនអំពីចំណោទណាចាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងមករៀនអំពីចំណោទដូចគ្នាឥឡូវយើងចង់ដឹងថាចំណោទរបស់យើងថ្ងៃនេះយើងចានឹងមកដោះស្រាយពីប្រមាណវិធីអ្វីអញ្ចឹងយើងទៅមើលចំណោទរបស់យើងទាំងអស់គ្នាចំណោទតើឥឡូវសូមកូនចូលរួមអានចំណោទជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាកីឡាកររត់ប្រណាំងម៉ារ៉ាតុននៅប្រាសាទអង្គរវត្តក្រុងសៀមរាបចាប់ផ្ដើមនៅម៉ោង 7:20 នាទី15វិកីឡាករលេខ1ទៅដល់ទីនៅម៉ោង 9:50 នាទី10វិកីឡាករទី2ដល់ទីក្រោយកីឡាករលេខ1រយៈពេល2នាទី25វិកីឡាករទី3ទៅដល់ក្រោយកីឡាករទី2រយៈពេល1នាទី9វិតើកីឡាករម្នាក់ចំណាយពេលអស់ប៉ុន្មានណាអញ្ចឹងកូនៗទាំងអស់គ្នាគឺយើងធ្លាប់បានចាដោះស្រាយចំណោទចាយើងធ្លាប់បានដឹងហើយថាមុននឹងដោះស្រាយចំណោទគឺយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចចាមុននឹងដោះស្រាយចំណោទគឺយើងត្រូវការអានចំណោទឲ្យយល់ណាអញ្ចឹងយើងមើលនៅក្នុងសមត្ថកម្មរបស់ចំណោទតើគេបានប្រាប់អ្វីខ្លះដល់យើងហើយនៅចុងក្រោយរបស់ចំណោទតើណាគេសួរអ្វីដល់យើងមែនទេចាគេចង់បានអ្វីណាឥឡូវយើងមកមើលចំណោទទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងគឺគេបាននិយាយថាណាកីឡាករគឺរត់ប្រណាំងម៉ារ៉ាតុននៅប្រាសាទអង្គរវត្តចាក្រុងសៀមរាបគឺចាប់ផ្ដើមនៅម៉ោងប្រហែលកូនម៉ោងចាប់ផ្ដើមគេប្រាប់ទេចាគឺគេប្រាប់ណាចាម៉ោង 7:20 នាទី15វិចាហើយកីឡាករលេខ1ទៅដល់ទីនៅម៉ោង 9:50 នាទី10វិកីឡាករទី2ដល់ទីក្រោយកីឡាករលេខ1 2នាទី25វិកីឡាករទី3ទៅដល់ក្រោយកីឡាករទី2រយៈពេល1នាទី9វិអញ្ចឹងសំណួរគឺគេចង់ដឹងថាកីឡាករម្នាក់ចំណាយពេលអស់ប៉ុន្មានណាអញ្ចឹងសំណួររបស់គេគឺគេចង់ដឹងថាកីឡាករទាំង3នៅក្នុងចំណោទនេះគឺចំណាយពេលអស់ប៉ុន្មានណាចាឥឡូវយើងមកមើលសមត្ថកម្មរបស់អ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាចាអញ្ចឹងមួយគឺកីឡាករលេខ1ទៅដល់ទីនៅម៉ោង 9:50 ចា50នាទី10វិហេតុអីចាំបាច់ស្រង់សមត្ថកម្មមកធ្វើអីអ្នកគ្រូចាអញ្ចឹងយើងចាចំណោទគឺយើងអានតែម្ដងគឺយើងមិនអាចដោះស្រាយភ្លាមបានទេប៉ុន្តែបើចំពោះចំណោទដែលងាយស្រួលគឺយើងអាចដោះស្រាយបានប៉ុន្តែបើចំពោះចំណោទដែលមានភាពរញ៉េរញ៉ៃណាច្រើនតង់ច្រើនកលាក់គឺយើងត្រូវការធ្វើបែបនេះណាយើងស្រង់សមត្ថកម្មមកសិនណាចាបើសិនជាកូនធ្វើនៅទីគឺយើងស្រង់លេងលេងមកយើងមិនបាច់ទៅសេដាក់ក្នុងចំណោទទេណាចាអញ្ចឹងយើងមើលបន្តទៀតចាកីឡាករទី2ដល់ទីក្រោយកីឡាករលេខ1រយៈពេល2នាទី25វិណាកីឡាករទី2ដល់ទីក្រោយកីឡាករលេខ1រយៈពេល2នាទី25វិណាចាអញ្ចឹងយើងមើលបន្តទៀតកីឡាករទី3ទៅដល់ក្រោយកីឡាករទី2រយៈពេល1នាទី9វិចាអញ្ចឹងចាឥឡូវយើងស្រង់បានហើយមែនទេចាកីឡាករទី1ទៅដល់ទីនៅម៉ោងប្រហែលចាម៉ោង 9:50 នាទី10វិចាហើយកីឡាករទី2ដល់ទីក្រោយកីឡាករលេខ1ចាណាដល់ទីក្រោយណាក្រោយគេប្រាប់ពាក្យក្រោយកីឡាករលេខ1រយៈពេល2នាទី25វិចាកីឡាករទី3ទៅដល់ក្រោយកីឡាករទី2រយៈពេល1នាទី9វិអញ្ចឹងសំណួរគឺគេសួរថាតើកីឡាករម្នាក់ចំណាយពេលអស់ប៉ុន្មានណាតើឥឡូវយើងត្រូវដោះស្រាយចំណោទជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាចាអញ្ចឹងយើងសរសេរមកប្រមាណវិធីរបៀបឆ្លើយណាអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណោទរបស់យើងគឺគេចង់ដឹងថាកីឡាករទាំង3គឺចំណាយរយៈពេលអស់ប៉ុន្មានណាអញ្ចឹងសួរថាយើងអាចរករយៈពេលរបស់អ្នកទាំង3បានទេចាបានប៉ុន្តែយើងរកម្ដងមួយអញ្ចឹងគឺយើងរកចារយៈពេលរបស់កីឡាករចាកីឡាករទី1ណាចា
អញ្ចឹងរករយៈពេលរបស់កីឡាករទី1អញ្ចឹងសួរថាណាក្នុងចំណោមរត់របស់យើងគឺចាគេចាប់ដើមរត់នៅម៉ោង Mong from one has some the teeth of wheat, but not you win and mong from pea my pain the teeth of pram wheat, eh? Cha. Jung, a lay young for bad digging at the barnagon, cha, a day, but for from my tea, jung young yo, cha, from one mong has some the teeth of wheat, but not you win and pram pea, mong, my pain the teeth of pram wheat, a lay young dog, man, eh? Cha. On tie, a lamb on the dying mers and nagot, cha. Young Murphy, the crude lap band, Borin Kona video on high mini. Jingle Murkang win the tea, win the tea by young Kumin that dub. High win the tea, can crown Kumin that pram. Just so that dub dot a pram man, eh? Chat down and man, eh? Nay, chink down man for young mate. Chat down man, kick chayena. Chat, young chay pin at night. Chat chay pee, be half up nino. Jing half up nickel, Murk not win your way. Chat, good chin ear. Nghĩa tì, chắc dân chơi bì kê bà mán, chơi bì kê mùi. Chắc bán mùi kê mùi nghĩa tì. Mùi nghĩa tì dân bà mai vì bán vị nghĩa tì được khi nghĩa chắc bán bà mán, bán hóc, hóc sập. Hóc sập bọc nên nghĩa tì được bọc kê miên sạp đập, chắc bán bà mán con chết, chết sập. Chắc dân sẽ lại chết sập máu. Chà, chắc hát sập nghĩa tì kê chơi ở mùi chân cư nó xói xài sắp trầm bùn nghĩa tì. Né, anh là dân đọa bàn nữ, chá đọa bàn hai. Tại, muốn đừng đọa dân mơ, nạt vì vị nửa tì, chân dân sẽ hai máu cứ vị nửa tì. Chân xô đọa bàn bàn nế, chá đọa ọt bàn nế, cháy bì lệ bàn bì. Cháy bì lệ bàn bì mua dân bàn đọc, đọc đọa bàn cư nửa xó, xó bàn nế. Chà, chân lệ bàn bì nế kì cháy ọt mua, chân cư nửa xó, bàn mùi đọa mùi cư nửa xó. Chá, nó sao bàm. Chắc khá nạp khẳng lớn cư nè tì mẹ nế, chân dân đã nè tì máu. Chà, hai dân đọa mò bàm buôn đọa xôn, chân cư nè xó bàm buôn. Chà, buôn đọa bí cư nè xó. Chà, cư nè xó bì. Chân mau, chà, máu cư nâng máu nế cư. Chà, dân ta xê mau là hai máu. Chà, bàm buôn đọa bàm bí cư nè xó. Chá, cư nè xó bì. Nhi cư chê rồi dịa bé rồi bó kê là có tí tì mùi ná. Nhưng dân dô chăm lại đời dương kia là liệt khơi mong bóng bánh ra bà mò bà thí chùa đi. Chá, chá mắt tóc bà dương khơi hỏi. Chân dân thôi dân mày tiết. Chá, cư dương mong chá lời thà. Chá thà dân mày con. Chá, bó chăm nót cư kê xua thá. Xâm tố ná, rồi dịa bé rồi bó kê là có tì mùi. Nhưng chá lời thà. Chá, kê là có tì mùi chăm lại bê ó. Pi mong mà phải bàm bốn nửa tí ha sập bàm vị má chà chắc mình ta phần đằng tế ảnh lấy dớ chà rốt rồi dẹp bê rồi bọc kì lá có tí môi khơi hai ná chà chân dương mà rốt rồi dẹp bê rồi bọc kì lá có tí bàm mạng cốt chà tí pì ná rốt rồi dẹp bê rồi bọc kì lá có tí pì phân tài nó khá nông châm nào rồi bọc dớ chà nó khá nông châm nào rồi bọc dớ cư kê bàn bạp thá kì lá có tí pì tại đó có kì lá có tí môi phân mạng nửa tí chà ạp mệt đó mà khá nế đó nó cũng chà cái lá có tí pí tật đó coi cái lá có chà cái lá có lịch mối được dạy pí nè tí mập hay bàm vị chắc dân phơ bàm vị thí ấy chà chắc cứ dân phơ bàm vị thí bột chắc con miếng cho nó thằng này cứ hạt ấy à lớn đó hạt ấy khẳng cổ bột nế chắc cứ kê xua khó khăn em ấy nế kê bàm thà có tật đó coi cái lá có lịch mùi mê nế chà đôi con tập xa cho mỗi mạ con chẳng mạ con tơ mong phạm pi hay quạt mong bên mong phạm buồn là lỡ con tơ tần ná khá nha cho mỗi quạt chanh mong phạm pi đấy khá nha bần tác con mà đó coi mạ chà mong phạm buồn là phần nhật tì chắc xưa thật con chẳng ai bê ôm mà bởi dương ở thơ phạm mạ thì bốc tay dương ai đâu bê bê liệt để con chẳng ai khơi nhóm chà ọt tê ná chẳng cứ dương phơ phạm mạ thì bộng chẳng dương vô chà rồi dịa bê rồi bọc cây lá co tì mũi bốc chìm mùi nắng chà pi nửa tim mà phải làm vị chẳng con chỉ còn ở ta hết ấy ban vô tục bốc chìm mùi nắng ở rìa pe rập bọc cây lá cò tim mũi chà ru ấy đã thôi chìm nốt cây rập thát từ đó coi cây lá cò lệch mùi nhé chà chẳng cái giờ ban pi mong mà phải làm buồn nửa tim ha sập làm vị bốc chìm mùi nắng pi nửa tim mà phải làm vị đó anh lấy giờ mà thôi làm vị bốc tiếng ở khnì chà
chăng chăng mơ khnát vị nhật tí đôi khnía chăng chăng sơ sê máu vị nhật tí chăng pram bộc pram cứ nơ sol sầm tô ná pram bộc pram cứ bán bán đọc chăng chăng sơ sê lệ sốn chà chăng sơ sê lệ sốn tra tốc muối chăng muối bộc nâng pram cứ bán pram muối pram muối bộc cho muối nâng pí cứ bán pram án chá cứ bán pram pram bầy ná chà chăng ní cứ chía chà nè tí nó chăng chăng sơ sê máu chà pram buôn bộc cho muối nâng pí cứ bán pram án tốn chá cứ bán đọc đọc muối chăng chăng sơ sê lệ muối chà sơ sê lệ muối tra tốc muối muối bộc cho muối nâng pí cứ bán chà cứ bán bảy chăng máu ní cứ chăng sơ sê máu máu chà hai pí ní cứ ở miền ấy bộc tên chăng cứ bán chà pí đã đài nè chăng rồi giờ pê rồi bắt cái lá cờ tí pí cứ chà cốt chậm nay pê off pí máu chà sam sập muối nè tí 80 vị nè phân tay dương mơ sần nè chà 80 vị ni chà bà dương bồng bay tư chía nè tí ba nọt bàn nè bà học sập vị lấy xa nâng mùi nè tí à lớn ní cứ 80 vị chẳng dương bồng bay tư chí nè tí ban màn con chà cứ bán mùi nè tí mập hay vị mê nế bà mình chưa con xa dô 80 chai cho mùi nè học sập và lớn kinh chàng ọt nè chà chúng cứ dân bán mùi nhiệt tí mập hay vị chúng mua nhiệt tí rồi ba dân cứ dân dốt một bốt cho mùi nặng xám sập mùi ní chúng cứ bán tì món xám sập pi nhiệt tí mập hay vị chơi dân dân một bằng bánh nha bà mang vị thí chỗ đề rồi ba dân nế chà ok chúng mình tập ba dân thôi dân mày tiết dân chlời thá dân mấy chà chlời thá cái lá co tí pí chùm nái pê ó pi máu xám sập pi nhật tí mà thấy vị đấy chả ní cứ chưa được dẹp bé rồi bắt cái lá co tí pi để coi cho mày à lỡ dương à nỡ chúng nó được bao dương nỡ tên nó nỡ cái lá co môi tiết cứ cái lá co tí tí bảy chẳng cứ dương rõ rồi dẹp bé rồi bắt cái lá co tí tí bảy đó chả nhưng chứ dương phơi đôi à vậy để dỡ chả rõ rồi dẹp bé rồi bắt cái lá co tí pi pro nó khả năng chúng nó được bao dương kẹp đập thá cái lá co tí bảy từ đó cởi cái lá co tí pi mày đấy chà cái lá cờ tì bay từ đó cày cái lá cờ tì pì phần màn này tì cốn chà từ đó cày phần màn này tì kẹp tráp nè bờ kia tráp tới dương rồi ạt hơi tê chăng cái lá cờ tì bay từ đó cày cái lá cờ tì pì môi này tì trầm buồn vị chăng cứ dương bán chà pì máu sam sập pì này tì mà thầy vị ní bôi chỉ mùi nắng môi này tì trầm buồn vị nè chà đây là dương vật phẩm phần màn bị thịt bộ tiền ọc nhỉ chà ta dùng bột máu vì nó tì được khi chẳng dùng đạo vì nó tì máu chẳng xôn bộ chứ mùi nóng phạm bốn cứ bán chà phạm bốn pi nè miền này bột tích cứ bán pi đó đọt đáy chẳng nè tì ní cứ chà ta được khi này chẳng dùng đạo máu chà pi bộ chứ mùi nóng mùi cứ bao phạm bán tốn chà cứ bán bầy chẳng bầy ní miền này bột tế ọt miền này chẳng dùng tùm dạ chó chẳng chà máu như như xe hai máu chà chẳng cứ pi này mình lại bộc tới chẳng có bán pi nè chà chẳng rồi giờ phải là bóc cái lá cờ tì bấy cứ bán pi máu xám sập bay nhật tì mà phải làm buồn vị chẳng dương dương mong mong bay nhật tì ni máu chà hai bàn tay một tay dương nhà máy chà dương chải thả nè chà chải thả cái lá cờ tì bấy chậm nay phải ó pi máu xám sập bay nhật tì mà phải làm buồn vị nè chà chẳng video chúng nó đã ban nhạc rưu cư miên tài bằng đăng tế chà chẳng xong con đừng ạc nha cho rùa mơ video nấy đau dục chật tục đá hai nâng có tra rò vay đây nhạc rưu bát bằng hai nhạc nông video ní tình ạc đã từ sau sự thơ mê riêng được bác con đừng ạc nha ná chẳng nhạc rưu xong chung bố con đừng ạc nha miên sợ cập hiệp là ổ chà nâng chiếc phát bi chung mưu cô bị đập rằm bốn chẳng nhạc rưu xong ạc con chán xong chung rịp lia con đừng ạc nha